Olu lusasazo ngqo lwendaba eStudio 9 Auckland Park eGauteng nazo eziphambili. 99% of bona banazo incwadi. Yaqona zokuba babe lapha eMzantsi Afrika because part of izinto siyenzayo apha kube inhlanganisweni kuba educated into kubana nekube nencwadi ukuzibela lapha. Abanini beziphaza shops eGqeberha eMpuma Koloni bathi abanangxaki nokubhalisa ngokomyalelo kaRhulumente. South Africa fully supports the Brazilian presidency's focus on social inclusion and the fight against hunger. Ifikelele eziphelweni namhlanje ingqungquthela yamazwe afumile ehlabathi G20 apho uMongameli Ramaphosa aphakamise ukuba ihlabathi liqinisa inzame zokulwa nendlala. Kwezemidlalo umqeqeshi wabafana uHugo Broos uthi nakubenisele bengenile kwimidlalo yeAFCON kunyaka ozayo abazukuyekelela umxakatho kungquzulwana neSouth Sudan eKapa ngorhatya. Xabise xesha ukuze nexesha likuxabise njengesikhelo ngelixesha kwelijelo zindaba uxolo malibenani. Abanini iziphaza eGqeberha eMpuma Koloni bayamkela imigqaliselo ekutshwe nguMongameli Cyril Ramaphosa ekumele ithotyelwe nememelelwa ukuvalwa mba kwevenkile zonyaniswana ukusweleka kwabantwana nokubhaliswa kwakho kweziphaza zingaphelanga iintsuku ezingama-21. Ivenkile ezingahambilaniyo nemiqathango yezempilo ziza kuvalwa mba emva kweentsuku eziyi-21. uLerato Fekisi ulandele eli nqaku. Sila namhlanje silapha eWard 60 nalapho uceba wale ward uThembinkosi Mafana esithi yaqinisekisa ukuba kwintsuku ezi-21 ispaza owners kule ndawo will make sure that they are compliant with health standards. Into ke suka uMongameli Ramaphosa esithi within 21 days ispaza owners must comply okanye zivale. Councillor wena sithi uthe xa ngaphakathi uba even before isuke le directive from Ramaphosa ubukade udibana nespaza owners meeting yesine lena ubaqele uba kubalekile ukuba ishop zabo comply to health standards. Kunjalo Dr. Msasazi because ever since I became a councillor one of the stakeholders endisiidentifayileyo apha ewadini these buzzer shops sihlala nazo intlanganiso ngenyanga nenyanga phaa kwezaa ntlanganiso kubakho amapolisa then ke after that lento bayithethayo phakuthi siyaya phaa kwiivenkile zabo singakhange sibachazele so kukhangela uba akukho kutya ku-expirisileyo iivenkile zabo zi-up to standard ziclean yonke nto leyo because okwakutya bakuthengisela thina nam ndithenga phaa ispaza shop into ezininzi so umsebenzi wethu apha kwa-6 udibana nazo inyanga nenyanga so isimemezo sikapresident sifike thina siredi and ke sabakhangela noba bayakhombulayo banazo incwadi na I can assure you 99% of bona banazo incwadi yaqona zokuba babe lapha eMzantsi Afrika because part of izinto siyenzayo apha kube inhlanganisweni kuba educated into kubana nekube nencwadi ukuzibe lapha bebengasoze bazogcwala apha kana banancwadi bebeyabasababamba you see so nale 21 days ka-president ayinto encinci nje siza comply. And then also councillor kubaleka ngakanani kuba inkokheli especially oceba within omasipala bengabahamba baphambili because uthi ngokuba kudala nidibana necouncil ayonto eqala ngoku even before iphuma directive ubingumuntu hands on ku community baleka ngakanani ba councillor banze umsebenzi wabo so to ensure that abantu bakhuselekile kwi-ward zabo. Singo-ward councillors we know basivotele uservice abantu so I've need umama uxelele so that's why ufike nopresident ready kuba ngumsebenzi wami ukusebenzisana nee-stakeholders ezikhona ewadini. Indlala nokusilela kwezinto ezifanelekileyo isengumngeni omandla kwiintsapho ezisezilalini eMpuma Koloni. Usapho lwakwamtshopi esajonis oko luhlala kwindlu yodaka ukususela ngo-2013. Indlu ihlala idilika ngenxa yezanjonjo zemvula ezimana ukuna iminyaka le kule ngingqi. Kungoku nje olu sapho lufihle intloko ebumelwaneni. Kuba ikhaya lakwamtshopi likwimeko emaxongo. Behlala kwindlu yodaka edilikayo nengenza ingozi kwabo bahlala kuyo. UNoluthando ugcina abantakwabo nanjengoko mama wabo yokukhangela amatorho kwiidolophu ezinkulu. Ngoku sele becelelwe indawo yokuhlala kubamelwane. 11 years sinyamezile apha sazumka xa kubhodlwa napha kulaa ndawo. Xa siyibona uba izosiwela ngosihlela apha ngaphakathi because iyaphela ngosihlela apha. So ndabona into yoba njengomakhelwane mani bathatha abantwana bahlala phaa kum
So sisonke ke ngokusicukene kulandlu. Sihleli kulandlu sonke naba bantwana si11 xa ndibala naba bantwana balapha. Imeko zokunqaba kwemisebenzi zilithwaxile elikhaya nanjengoko kungekho umuntu owakhe wanempangelo eyiyo. Abekhaya bhuti akho mntu wake wasebenza. Iyavela imisebenzi emgwaqweni but abekhaya akho mntu wake waqeshwa. Kuhlatywe ikhwelo kurhulumente ancede abo bahlala kwimeko ezikumila kunje. Hayi zikhona imeko ezinje kangangoba zininzi imizi ekumeko ekumila kunje ekudala ke sizama ukumemeza nakurhulumente into yoba makazosincedisa njengoba silapha namhlanje. Isebe lozinziso loluntu lizama indlela zokunceda olusapho. Into esiyenzileyo msasazi ukuva ezindaba siye sajonga ukuba usisi uyavela na as an applicant kwezi projects zethu kungelishwa ke ukuba akaveli. Into esothi siyenze ke msasazi kuzama umncedisa apply for indlu ngokusemthethweni. Eyona nto ibalulekileyo ngokumzamela a temporary structure azothi apho khona azothi afihle intloko khona. Uluntu neenkokheli zasentsimbini zimemelela nakwinkampani zabucala zincede abo bajongene nentlupheko kunye nokungabi namakhaya. Ndingulwandile Mbulali, esajonisi. Intlupheko egqubayo nezinga eliphezulu entswelangqesho eminye imiba edala ukuba kunyuka inani labantu abangenamakhaya KwaZulu-Natal. Ukukhethwe imibutho esungulwe amaziko okunceda uluntu, i-iCare ne-Dennis Haley Center nesebenzisana labantwana abanabazali abahlala ezitalatweni. Le mibutho ithi inani labantu abahlala ezitalatweni liphindaphindene kathathu kule minyaka mine edlulileyo. Kukholelwa ukuba uninzi lwabantu abahlala ezitalatweni kwesi sixeko saseThekwini ngabantu abatsha. Uninzi luphela lungenamakhaya ngenxa yentswelangqesho, ulwaphulomthetho, intlupheko, ingxabano kunye neentsapho nokusetyenziswa kweziyobisi. Amaziko afana ne-iCare neyasungulwa ngo-2022 anceda abantu abaninzi abahlala ezitalatweni kwesi sixeko. Eli ziko lisungule inkqubo yokunceda abantu ngokufumana ululeko, bayeke ukusebenzisa iziyobisi, dibanisa nabantwana babo kunye neentsapho. Eli ziko lithi ngabantwana abangaphaya kwama500 abancedisiweyo susela ukusungulwa kwalo. This is a daily centre where children come from the streets and receive their basic needs being met. And at the same time we start our intervention with them. And we document them, we build a profile on them and we try to reconnect them from their area of origin. Unkqubeko Msizane wasejozini KwaZulu-Natal noNtokozo Dladla waseNanda bayinxalenye yale nkqubo ye-iCare. Bobabini bashiya amakhaya abo ngenxa yentlupheko ze baphela besebenzisa iziyobisi bahlala nasezitalatweni. Kwesi sixeko kukwakho ne-Dennis Haley nenikezela ngendawo yokufihla intloko kubantu abahlala ezitalatweni, ibanika indawo yokuhlamba nokutya. There'll be a whole new batch of people arriving on the streets of our cities in the new year. And that's the fundamental problem. It's an economic problem. Until we can deal with youth unemployment, we will always have more people joining those who are on the ranks of the homeless than we're able to move out of. One of the big challenges of young people who are on the streets is reconnecting them with their families, because there is great stigma and shame attached. If you were sent by the family either to complete your studies or to find work in the city, and for whatever reason that hasn't worked out, it's very hard to admit that as a personal failing. Ingxelo yokubalwa kwabantu icensus ka-2022 ibonise ukuba bangaphaya kwe-56,000 abantu abangenamakhaya kweli lizwe. iGauteng ilelona phondo linkqenkqeza phambili ngenani eliphezulu labantu abahlala ezitalatweni beyi-25,000, ilandelwa iNtshona Koloni nge-10,000, kulandele iKwaZulu-Natal nge-8,000 yabantu abahlala ezitalatweni. I-National Homeless Network iza kubamba inkomfa kwilinge lokuza nezisombululo kule ngxaki. Umphathi wemfundo esiseko uSivuye Gwarhube ugxininise ukuzimisela kwaRhulumente ukuphelisa nya izindlu zangasese ezombelweyo kungaphelanga unyaka ozayo u-2025. Umphathi sebetyelele isikolo samabanga aphantsi iDeta Ozwathini kwiphondo iKwaZulu-Natal eyokunikezela ngezindlu zangasese ezisemgangathweni. Lesi isikole samabanga aphansi iDeta Primary School Ozwathini singesinye sezikole zasemakhaya maphakathi nesifundazwe KwaZulu-Natal. Lesikole sinabafundi abangu-700 phambilini ebebesebenzisa izindlu zangasese.
ezintathu zomgodi ekuthiwa bezingaphephile. Ezinye ezintathu izindlu zangasese bezisetshenziswa othisha kanye nabafundi basenkulisa. Lesimo senze inhlangano engenza inzuzo iBreadline Africa ukuthi ingenelele ibambisane nabasebenza nabo isiyakhe izindlu zangasese ezingu-22. Kodwa sithokoze kakhulu ukuthi sibe nalawa aflashwayo aphele lawa emgodi ukuze ingane ziqinisekise ukuthi zi-saved futhi kusihlezi zisendawo ehlanzekile. Indlu ngayinye yangasese inesigubhu esiqukatha amanzi angu-60 liters okuthi uma kuflashwa kusebenza amalitha 2 nje vo. uBreadline Africa uzoqhubeka nokubeka ngaphansi kweso elibukhali lezindlu ukubheka ukuthi zihlala zihlanzekile isikhathi esiyiminyaka emihlanu. So when we arrived at the school in July this year, there were 6 pits toilets that we closed up that were not safe, that were getting very full. There was another pit toilet behind me here which was for 67 ECD children that was completely unsafe and about to collapse. It was also very full. And we've replaced that now with more than, I think, about 22 different toilets, and we refurbished the staff toilet block as well. Ungqongqoshe wemfundo isisekelo uthi u92% wokusalela emuva ezikoleni ezingu-4,000 kuleli sekulungisiwe. Sizokwazi into bana sizisuse zonke ii-pit toilets eMzantsi Afrika ngoba kaloku this is not just a matter yento bana kukhuseleka kwabantwana, indaba yokubana abantwana mabakwazi ufumana ii-toilets ezisemgangathweni. uGwahube uthi lolu hlelo luhlose ukubuyisa isithunzi kubafundi nothisha. Nodikhatebe, SABC News, Ozwathini. Sihlabela mgamana ndaba zethu ingxowa-mali yengozi ezindleleni Road Accident Fund inikezela ngegumbi elihlaziweyo lamaqobo engozi ezindleleni kwisibhedlele saseClaywood eThekwini KwaZulu-Natal. Elinyathelo lijonge ukuphucula ukukhathalelwa kwanempilo yamaqobo engozi kwizibhedlele ezichongiweyo. iRAF ithi kubalulekile ukunyangwa kwamaxhoba ngokwasemzimbeni ukuze akwazi ukuzimela. Simphiwe Makanya uza nengxelo. Ngibonge kakhulu namhlanje ke abe Road Accident Fund basanda kudlulisela ke ngokusemthethweni lesikhungo esisemva kwami. Lesikhungo ke lesi sizokusiza kakhulu iguli lezi ke ezibandakanyeke ezingozini zomgwaqo lapha esifundazweni KwaZulu-Natal. Silapha ke esibhedlela eClaywood Hospital eThekwini. Asamukele ke usisi Noluthando Mvabaza oqhamuka kwa-RAF ozosichazela ke kabanzi ngokumqoka beyikhungo efana naleza. Sibonga kakhulu usisi. Ndiyabulela balapha. Kubaluleke kangakanani ukuthi kube khona ukusebenzisana phakathi kwe-Road Accident Fund kanye nezibhedlela lezi zikahulumeni ukuqinisekisa ukuthi ikhungo kanje ziyafinyelela ebantwini abayidingayo? Kubalulekile kakhulu ngoba singu-Road Accident Fund siyasebenza ne-Department of Health. Abantu bethu abalimele ezingozini zemoto, their first contact is sisibhedlela. So that relationship between the Road Accident Fund and the Department of Health is very critical. Uthatha isikhathi esinganani ukuthi kwakhiwe lesikhungo nokuthi imalini iRAF ayisebenzisile? I-model yethu is different. We do lama renovations through what we call corporate social responsibility. So it's a department that goes beyond what the RAF ekumele ikwenze in terms of mandate. So le project took us about 4 months because the model yethu is different. We work with communities, we work with local companies ezila emphakathini closer to where isibhedlela is khona. Imali kombe uthe imali esetshenzisiwe? It's about 4.9 million. Le 4.9 million include a total renovation because even nala isibhedlela bebene roof ye asbestos which we had to remove sifake a proper roof that also has ama lightning conductors ne medical equipment inside. Sibonga kakhulu isikhathi sakho. Ngibongile kakhulu. Usisi Noluthando Mvabaza ke lo uqhamuka lapha kwa Road Accident Fund. Asibuyisele intambo kwenegoli.
Uyaqhuba nokuqwabulula izakhono kwinduli neendaba zamaphandla seMpuma Koloni umdidiyelo wamabala osakhasa uYongama Mrhwetyana. Umdlali weqongo uphuma kwisithebe sakhe uMthokozisi Ketje uqhakazela imbasa iphumelele kutshanje ekhuphisana nabanye oompondo zihlanjiwe kwiqonga lokulinganisa imidlalo. Sinaye apha kwigumbi lethu lokusasaza. Masikwamkele ezindabeni Mthokozisi. Kuthiwa umsebenzi wakho ngokomongo umqhubi weteksi. Khawutsho mfundini ukusuka eteksini ukuba ngumdlali kumabonakude waziva njani mhla uqalayo? Ukuqala manje babulisa ababukeli kwi-South Africa yonke ndivuya kakhulu ngendlela ekwenzeka ngayo because kahle kahle ndisemateksini itaxi industry ke iyaziwa ukuthi i-industry enjani but ngondiseteksini but andiyekanga ukuqhuba nephupha lam until I meet Mr Mrhwetyana uDr Mrhwetyana ekungiyena othe wandithatha wandifaka wathi nansi indawo kha kungenele audition then the audition ke kwi-company le ayiqhubayo then after yonke lonto leyo ndazibona khona ukuthi thina amaphupho ayafezeka ngalo lonke ixesha wabe seqhuba futhi ethi njengoba ndiyiwinile le lead character because ndikhona story nje sophuma esibhizinisiso and i lead character kuso wabe sesithi kwalisiqhuba kanje nansi indawo mangenele ama award ngeke ndiyoba kwi competition because izinto xa ngaba zisenzeka in life kufuneka ube ne challenges ukhuphisane nabantu then sendathi xa ndingenela ke kwi Live Your Dream SA Awards and dasebenza kakhulu and supportwa kakhulu i taxi industry supporta kakhulu. Khawutsho Mthokozisi ukhona umqhubi mhlawumbe osibukeleyo ngoku sithethayo erenkini ayafezekisa amaphupho khawumkhuthaza. Ndinasho ukuthi baninzi abaqhubi abanibukeleyo ndifuna ukubaxelela nje into yi-1 ukuthi kungenzeka ukuthi erenkini siziswe izimeko ngemeko ezahlukeneyo because imisebenzi inqabile and ingumsebenzi lowo so ndibakhuthaza ukuthi if there is iphupha onalo ohalela ukulifezekisa amaphupha ayafezeka ngayiphi indlela as long ulifuna. Sithi unju chochubeko. Thank you. Inkomfa yenzuku ezimbini ye-G20 eBrazil iqale ngokusungulwa kwenhlanganiso yehlabathi jikelele yokuqhubisana nendlala ejijisana namazwe angaphi kwama-80. Umongameli Cyril Ramaphosa uza kunikwa ubungameli beliqela kusukela kumongameli waseBrazil uLula da Silva. Namhlanje ukhankanye kuba uMzantsi Afrika uyichaza kangangoko injongo ebekwe phantsi komgomo othi building a just world and a sustainable planet. Khule group of 20 linkqenkqeza phambili ngokuphathelene nentsebenziswano ngezoqoqosho uphuhliso nolawulo lwehlabathi jikelele yaye lime kumyinge ka75% kurhwebo lwehlabathi jikelele lo gama likumyinge ka85% ngokwe-GDP yehlabathi kunjalo nje kwinani loluntu jikelele lingaphaya komyinge ka60% eliqumrhu linenjongo yokuphumelelisa amanyathelo wophuhliso oluzinzileyo likwathabathela ingqalelo ukuqala ikati It is up to those who are here. It is up to those around this table. The unavoidable task of ending this scourge that shames humanity. That is why we set it as the central objective of the Brazilian presidency in the G20 launch. Umongameli weli uvakalise ukuzijula ijacu ekuphuhliseni imo yenhlalo nasekuphakamiseni uluntu olutsala nzima kwihlabathi jikelele ngokwengqalelo yomongameli waseBrazil. South Africa fully supports the Brazilian presidency's focus on social inclusion and the fight against hunger. It is only through an integrated and comprehensive system of social support that we will be able to assist the most vulnerable in society. Kananjalo umongameli ophumayo waseMelika welule isandla kwawona mazwe atsala nzima kwihlabathi jikelele nge$4 billion ngakumbutho wenkxaso mali yophuhliso lwebhanka kumazwe jikelele. Kambe ke mayela nenguqo edingeka kumazwe ezezimali ehlabathi jikelele kukwangqutyaniswe inhloko ngemiqobo yamatyala amazwe asakhulayo antyumpantyumpeka kuwo kukwaphakanyiswe ukuba kuthatyathwe amanyathelo wenkqubela phambili ngokuxhaphaxhaphisa ekulweni imfazwe nasekuqubisaneni nefuthe lobushushu behlabathi. Ukanti ke namhlanje yaqukunjelwa lengqungquthela ngokubandakanya nokunikezelwa kobunkokheli bequmrhu bonyaka ozayo kuMzantsi Afrika. Njengenhlali senzeka sinayo intatheli ezobuchwepheshe apha ekhaya uSandile Hlangane. Mqadi masikwamkele khawutsho mfundini yinto netrendayo.
Masiqale kulento sithi zi-celebrity controversies. uDJ Sbu ke sizawuyazi ukuthi akaqala ungena engxakini ngale energy drink yakhe. Into eyenzekileyo kule veki ke ubonakele kwivideo apho athetha khona ne-street vendor esithi kuso okokuba ukabi nayo i-energy drink yami ithetha ukuthi loo nto leyo akakathengisi. Okwesibini kukho usise kuthiwa nguBabes wamaChankura. Ubonakale ke kwenye ye-flights apho agxeka abantu ngokungabi namali kwabo esithi ke mabamlandele ngoba uzababonisa indlela yokwenza imali. Bayabagxeka ke abantu uDJ Sbu nalo sisi ngoba loo nto leyo ithetha ukuthi if bane-endorsements zizawuthathwa ezo endorsements ngoba ayikho ikhampani efuna ukuyanyaniswa nabantu abathetha izinto eziqhalisayo. Ithetha ukuthi loo nto leyo kwi-social media masimane into kuthiwa i-accountability ne-responsibility. Okwesibini ke kwi-politics sizawuyazi ukuthi uDr Ndlozi ke abantu abaninzi bayamthanda nangona abanye babo ke bangayithandi i-EFF kodwa bathanda yena as a character. Kukho into evakalayo ke ekaqinisekisi ethi uDr Ndlozi bathe okanye i-EFF imxele kokuba makangayi kwi-conference apho khona azawukonyulwa okanye kubonakala ukuthi kungenzeka ukuthi angonyulwa ku-leadership position. Exactly. So abantu abaninzi ke bathi ke bayayigxeka loo nto ku-EFF abayithandi. Zezi zinto zohlula abantu ke phela. Kokugqibela ke sizawuyazi ukuthi kukho lento ye-minors ixhalisa abantu nayo ke lento ye-minors zezinye zezitori ezohlula uMzantsi Afrika ngoba sekukho abantu abathi zinawo na amalungelo as illegal minors ngoba bayatsho bathi akunyanzelekanga ukuthi amapolisa abulala abantu kule nto ke ye-mine workers ngenxa yexesha ke phela bazawulandela ku-social media. Awutsho nje ngamafutshane abantu bangajonga ntoni? Le nto yale conference ye-EFF abantu zonyanzeleka ukuthi bayijonge liswe libanzi. Loo nto bendiyitsho ke ndisithi ke bayamthanda kakhulu uDr Ndlozi. Chochubeko Mqadi. Koku kwezemidlalo umqeqeshi wabafana uHugo Broos uthi nakubeni iqela lakhe sele lizibekele indawo kwitumente ye-AFCON kunyaka ozayo akazolitshintsha kangako iqela eliqala umdlalo kuba bajonge ukugqiba encochoyini kwigroup. Baza kusindleka iSouth Sudan esemzileni wegroup kwibala laseKapa ngokuhlanje. iBafana ingene kuluhlu lwamaqela azawugqibisana kwe-AFCON eMorocco kulo nyaka uzayo. Isashekelwe sisibini semidlalo itsibele incochoyini kaGroup K emva kokubhulela amasaka iUganda eKampala ngolwesihlanu. iBafana inamanqaku 11 ishiya iUganda kwindawo yesibini ngenqaku. Isazi kakuhle case battle seBafana iSouth Sudan sele isuka kutyiwa ngo-3-2. Kunjalo umqeqeshi uthi akafuni ukuluphazamisa kakhulu iqela lakhe liphumelela imidlalo. What I said in the beginning, I mean it. We want to be first, and we will try to put our best team tomorrow on the pitch. Kwiphulo lalo le-AFCON iqela lesizwe alikabethwa kwimidlalo emihlanu liphumelele emithathu ladlala ntanganye kwemibini lavalela emnatheni amanqaku 13 langenelwa sisihlanu. Uqeqeshi uthi uza kuxola kugqiba incochoyini yegroup. Thank you to two very happy men after our qualifying game against Uganda. At the other end, you are also looking at two men who are still not satisfied. Satisfied because we want to win the game of tomorrow. Captain Ronwen Williams ominyaka 32 iza kubeka umdlalo wakhe wama-50 kuBafana uthi soza ulibala umdlalo wakhe uqala ngo-2014 neBrazil kwibala iFNB. I think the most important game for me was the first game, which was against Brazil. Even though we lost 5-0, I still have so many memories, and that game taught me so much. It's probably the reason why I am where I am today, because I had to persevere. I was called many names, and it made me strong at such a young age. Lo iza kuba ngumdlalo oqala weBafana eKapa kwiminyaka 9. eKapa yagqibela ngomdlalo oqeyo neAngola apho yaphumelela ngamanqaku 2 kwelinye. Qonqololo siyiqwelesa iqonqothi yasemini nje ingqokoqonto zakuthi masikhongozele ezilandela kweljelo ngolwimi lwenkosi enhle iSwati ngecala emva kwesihlanu xa lisiya kunina ukuze sibuye thina kwangolulu kaphalo ngentsimbi yesixhenxe ukulala kwenkukhu makube chus bele.